ya kutosha, wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au bio gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamono mancho muri on Ndizi TV and on sia sobe dane jinga gito ikira sikingese geito Richiko na Wakili botamba thena ubwansu Richiko kira litiko lia aramisi botambe ni gotogo jakira amangana Richiko ekero Wakili kire ase studio ase mambi yabone litiko ni aramisi bono Wakili ekero kwa igure kero Richiko lia likiro mayana Wakili oigire ase studio kero lero tole na Wakili kega ase studio gotote biale engai Wakili ondale lakini Wakili ondego nara ngena intwe ni iri meremere mengake gono twakwara ni asuma nchumuri ase mambi yabone tokotena swai meyumurobelio ende tujaka manana tokora manae ase mambi yabone na manga ende tokorekana imena isiko ya Gusii ntochikoja kwanera mburango tuere nyinge bitokorekana bire binge lakini bono ntochikureria ase mambi yaboniga amange boigomora ibwense itukuria lero ngo address yale assembly igaba Kenya tumaye konyora na National Assembly ali joint tumaye komanyana nkia kwana ase mambi yaboniga enero Ndizi TV bwansmosi bono na kwari na nyorondora sinzemo ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital bega sinzemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bega kerenga likiao getume betera se namba era se skine yura bia 0792192834 ina namba itu ase studio ase mambi yabone Wakili karibu sana biamano biamano muradia selibaga omwancho murigere on Ndizi TV na ndo Gusii andonsi semwabeta tuko bari kanya sekepindi kya Richiko utambe ni gotothe ngati gatocemanie ekiagera Richiko manyete tokweruka abantu bana Wakili bakurukunga social engineers na maene na bagotoka suko kwana mangana yokobeka mikakati elinde ensega nda boronge oyo igano Wakili Hilary Ongori Tom na ende karibu asekepindi wiya sana iyo no Wakili Hilary Ongori Tom asemambi yaboniga Wakili Church mora tanyartigoika lakini no arama naintwe esali yemerobeli iganaria lakini akona sisi asemambi yabone Wakili katoto jaka nende tukugoro akina boto jikina bokera chake ntwaro jena amatemu
abantu babure maswali amagena authentic ya matemu aya a 2023 KCSE ngakiarekera umwarimu taroji umwarimu Munyambali bono gochakira bono umwarimu Munyambali n'umwarimu Ogekomoni n'umwarimu Osironga batange tubona bari center managers abana abantu babure maswali amagena igo ngakibona authentic ya matemu aya kale ekero machikona chirubo linjiroro asa matemu aya ndakora nako semelingoro wono na asa bana bajokora matemu aya na rende na krono ne center manager agoteneniwa akoba suspended mbia mono naende seli bolilio umurigerio Ndizi TV asa mangana ya matemu mangana examinations nse yaito ya Kenya naende abantu bonsi pini ko bali grading ngaki egesero kiri ubwate koboko na kikire gento kiengencho mono ekiagera bona se country yaito ya Kenya onyo tubwati egesero igo ne certificate ubwate ekoro kinga no itata matemu igo bono tuliko twara gento ga okora na rere kebunguo kia mangana amange igo bono ichikorore kananga ekero bona abantu baguchukanga kora bara matemu na yabona iga ya matemu manene abantu nigo bakuri gichinjira ao elinde banyare konyora enjira yo gokora yogweta matemu ayaiga naende karo guchikorigereri mono toirane magega orari no ne reason togotaka twachagete ko revise the system of education neze ngenjo emphasis ya bekiru mona asa masakara kubwa skills na kibono kuri ngendo bono buna ngende ketokoro nga CBC etagete go change notion ya abantu babwate ngaki goikarisa karana ligo correct ligo determine obogima bwago bono buna bone certificate ya form 4 ne certificate ai buna tokugamba ere yengenjo mono nerego correct ngaki ngayogo chikogenda ku ekero gwa korta matemo bono abuno mochando correct ogosoera bono enyora ng'abantu abange barengereti ng'aki togokora bono te for example nyina abarimu ng'aki ngokora esukuru yane perform buya ng'aki ngokora nyina abaibuli ng'aki ngokora omwana ona akoreki perform buya echikobeka pressure ase all sectors gusasa abantu bali bataita matemu ayaitu echikobeka pressure ase bali ng'aki goikatoeta ase enchirende yonse igo bono naki gotokera nga security bono ya matemu issue ya security ya matemu yamanya okoreki yamanya gochigotokera gabo bono nyora ng'aki abantu batagete ko compromise security ya matemu elinde banyora matemu aya litangani elinde bachikonyora kebungu eketokoreki togokwanira eyue gochikororokana ng'abono na center managers abagotenenigwa igo emineti ng'aki eng'ana neraroro egerete bagochikotebu ng'aki tia barakoreki baratenera naende tari borimo in Kenya asa amatuka abwangoiga na amatuka amaega matemu abwango Gusii yabeire kumurikwa ase enjire tari koretiki ese turate buno Gusii ng'aki enjire etari endonge ase eng'enjo ninki etokonero tima etinga no koneru ne mbuje ito chabeire bo umaye to Gusii no mokarakaria Gusii nkwerigeria arenjira akoraki agwegendereria lakini rende over emphasis nga Gusii buna boni ko meta bone toronde sport ngaki Gusii no the hotbed ya manganama amabezi asintamu zobwa mangana ya matemu lakini nentali goliyo Gusii no mongaini ale tali ngeto gweto no mongaini ale no ena sa bwande batali kolenda tali butali ya matemu ka ko Gusii abana ba Gusii mbali gweta matemu kuruchi semo ngweta ba se jisukuru chitali Gusii igolende se issue ye security ya matemu na bere buyalende onyamangana karo onyobo ene bokaro na bere buyanga ki bateneni gwelinde ligerunga ki abantu togosoki gocha siko gaiga na abantu bako chikotokonya na ende Brighton muralia mbuyana retubora niga amatemu abeira gokorwe ense ya matuka mange emiaka nero bono tote omwaka bono 2015 ole notorious omwaka omuntu oli okurunga kaimenyi bono ale koru kaimenyi abantu bali bagosoka ekero bono tokurwanira certificate no muibori ayo no karoli gereti omurigereria na botaito ebori ng'aki etokonyora certificate for the sake yokonyonyora gose tutetonyora quality omwana oyo nabwata amasomo nyene ekiagera at the end of the day ekera abantu abarwanirwa ase enchirende yonsi baikire bono basokire gari twarorire grade igekoro king'ane omanye kurangirigwa school ya engineering gose orangirigwa enda okora Richiko gose orangirigwa enda okora obonyagitari onyo konyara kwa omwana ntikoria sayu emineti ng'aki as a society nkitogo koreki mbanto kitoko beka siko gari we are putting our people at risk obonyoro muntu bono ole bono for example chiro chakire gosomera obonyagitari that is not the passion e grade yekeiga ngeli korengana no konyara kwa igotoro chinga the society ngochire okoreki gosarika igona bona ande turapongeza bali bakubwati na kurigeria matemo aya mono as much as toko teba ngalinde focus yabe kiru etali engiya gocha so Gusii ntotagere ko bapongeza ng'aki tigatonyore products chibwate quality korwa ase sukuru na litoranyore no ne society
ebwati akorete ebwate quality ntokaise goita konyo kiri monte korera ekerio monte kor ntocha konyori mechando bune tu anyoro korra abantu bande bali bagote buna bono fake lawyers kwarol omo tata bwati masakara lakini bage pilot ekogendie ndege miaka 8 etakorithiki etasome oyu na rumochano bia mono morali buya sana manchu muri on this tv twara siori nande ngora siori tore na mangana kawira mwangasa bono bwiti nande gechararo eria kabere lakini ndo manchu muri tiango atumere uchumbe yae bono neto kwa the state of the nation hayoro chengendo kieke okagerete umuraibu ensara kwanirero kira imokyo bugima ikiaro bereka ukwana ki platform awa ritubulero kwa the state of the nation inkyo kagerete umuraibu ense ara kwana gekonyo moyo ikiaro bana abantu bonse bamuriyedina hande ngokwana rero amatugatigerte amake tare 14 ike torusa maguta ngomentali ikiaro bana maguta bakenya bakonya tare 14 abande babwato bobana kiekoba ayebono kokubuli manchumuri na ine ngendo kieke okagerete umuraibu ensara kwane kebue niyo moyo aboko ndomera maoni yao gato kwana the state of the nation as it kulero mwakina joto tebina neli chiko liko mubeteri umuraibu ense akwanere ense osato kwanere gositanga na baratiga arareke bishe bindama utokwanira abungo ikatore gaite twakebekirbe abungo ikatore lakini kwagwira mwangasa nanda openyire eria kabere ekengi korokia saba Meru na saba Kenya na rabande bateana bono tiga abagabana bae guchinguru chogwa kaisika ba deputy babo tonjuriri jigo ekiara ba deputy bae kabago okekera mangana abwata abagabana mbuya mono naende morigerio Ndizi TV no moraria siriboririo ngakiende gantu akwanete when we had the national dialogue committee gokora chinkwana chiae the council of governors led by Anne Waiguru mo governor Ukirinyaga mbarute proposal to the national dialogue committee asibare go proposing akiti atotuare no mwake bere before governor chake ko bori gunga kimangana kiae before impeachment governor ekoreki there was also a proposal ngaki abanta abakurukunga naba deputy governors ngaki bone bakare gutumeka kororanga tiga tominyo kyomo governor rinde tonyorekero mape so ekaro kolire the scenario yabete ya Kawira Mwangaza ali nge charged with around 7 counts chamangana ao ayabare ko moteba nga okorira mamocho including ko imoka na koroke pare moga ali military mogako na mangana nda mange buna misappropriation of funds kurama baraibande na kuba chongelia baraibande lakini senate ekero yachete koligereria igoro magoro bana libate to the vote ekanyorekana nga majority of the senate baage toma ete chukura kere baage te kere charge esa mali oligereria sa mali eyu okonyoranga Kawira Mwangaza na banyorete majority aba senator as a chance chi county 7 chiko tebanga ki ya Kawira Mwangaza tabu ati mamo tugose mamo chali ari ngegotebekana county assembly ko mamo chinaro tibanya ikirani tiba prove it before the senate budget go approve ona yari ko nyarekana nga one of the issues chabe there is there samangana ya saba yari ko nyoranga asenaro ro Kawira Mwangaza anyore tuneri ko no ari ko nyoru nerimo igona liari go seize ko hold office tu agambete gana nduto katebyo morigereria igoro ngakie process yo kurusha mugaba nekorete lakini bono Kawira Mwangaza survived for the second time so ngikita kero morigereria nande for example uno muntu Meru no ani ntu abanyane boka igantu atwara mangana Nyamira impeachment nande mbali bako nyakogosera ngankorete bale no mugaba no itoga igasimba arati impeachment motion nkietagete ko message kitagete ko genda guchise abana inchi na kubwa muno na sabarai baitu chinga kichinde buna bono igo mwaka no ya mweli na bere buya na inje bono ndo chinge ngende kia council of governors ngebwate meaning ko mugaba no ya guchinga ki ora take off ojo no ndega kere ko imoko manye tengo take kire sometime elinde take off imanye ko genda iguru igo no mugaba no it appears ko bege ndoke ko west chinga ki ikiagara bono for example bono Kawira Mwangaza bono we have two impeachment motions ase mwaka wa motara correct within a year to atwale impeachment motion ile igo korengi ngachinga ki na 6 months yakwera na ndengo chaka igo rocho Meru monto Meru nkonyorare services jiyo kwarali ichikorrokananga engane yiga ya impeachment for example say county ya Meru ichikorrokananga nemo chandole se leadership more than ase abana inchi abanyene more than
ebintu biri batakire ko korera umwananchi bari ko bikora bono these are supremacy battles between the county assembly no mo governor Kawira Mwangaza nando inyoro murigereria nga Kawira Mwangaza is an independent governor tali ko rumurengo nde bwensi na na kyora anyoriki atwarire problem ku work with these people bari korete bakorwe byama mbiyama ebyo santo majikora nande na bono yamajiri koreto gwatane kasi ese Kenya kwanza kera bantu bagosira ndoro jenonye no mo wasiri public service nera Moses Kuria kera abeka mangana aya asimitandao tena bona ba senator emgaruko west jinga ki chino bosa moswatio ini mweupe kama pambo ekero Moses Kuria akomoji aba senator igo nere buya kwanza nande mbuya one of the issues the president itakire to address one of the topic in state of the nation one of the issues the chigotoka as state of the nation address president itakire to eresa igoro ngakia mikakati kia bekire igoro ya national values and principles of governance bone kero konyora bone public officer conduct a public officer one Moses Kuria ago chaka komochi a constitutionally provided process one for example emotion ya retro Senate can now a public officer start directing the Senate nguru kiabwata Moses Kuria chogo direct the Senate kwenye bowling aki nga you are wasting time they are following a constitutional process but about that process it will be hanging because one county government ya county assembly ya Meru ya Rusio mo governorekarobono Moses Kuria go kwana nga Senate should not proceed with those things nga umuntu you are mupe kama pampa under which capacity yako korai those are some of the issues chitakire ko addressed bona actually in the state of the nation utterances chiko go against article 10 of the constitution on national values and principles of government so igo Moses Kuria karako gamba igo I don't thinking anabwa any basis to do so let him rest at the chinkwana bunecho Senate yakolete kasi and at the end of the day through the Senate na ya tabiri ngaki mamocha yuale ngako accused of takolete talibo lakini mara kero wakiri tokorena umugavana yakera uje wikiwa Senate mondana orabona Richiko iri togotumeka ya 2010 ndipo atachirubori sana korengana nabantu na mamda ukwana yakero umugavana mo senator nkurukie general gutwara asokolingolio mo senator abantu bana batana akolingolio akolingolio mugavana na wikiwa mugavana wikiwa alia ira bana rende na abantu abamwange na barabo egena bayaro bana bamwangete batumeke ekomwanga bamwake isiko omanyete what we call ngandokera tokera kwa na botambe Richiko igora checks and balances imagine a scenario whereby governor ntobuga provision yoko impeach governor kwarot imagine nga governor yaro kwa nsia so irobisi na ekore kira akore ntobuga process yoko mokora yoko morusi aro minute ngaki we will be governed by tyranny ntogo jikoba governed by dictatorship governor yako kora kende kyonse kemanyete ngakende ngiri kora gekora igori Richiko ya 2010 by the fact that ikobeka Senate as an oversight of the devolved units minute ngaki we need to check chinguru twaire governors go said devolved units ngaki chiko kore gas igo Senate ko bolio mo governor ama bolio na bora tebekana ngaki negentekia as checks and balances but rende so bolio tineri ngaki barabanga na barumba mwanga oma eto muntu gocha kwango is an issue of fact those allegations chabere putigari ngaki chakora ngaki chaba ekiagarurigereri abantu barachire Senate abange tutochake koru Martin Wambora umuntu mutanga ni piko genda gari uwaititu Sonko umugabana Wajir Mohamed abana abantu bande bayirirwaro ekero gotegerera Senate proceedings chiria yakero go chirigereri onkorore nkorigereri bare ngento tokoroka merit egento kerie ga gotegerero ebirengereri byaba aired until a decision yakora yaba made igona yatabanga no kumwanga I think even the process ekana watch the Senate hearings botambe gori amangana yo mugavana no ena yo murigereria on Ndizi TV na bogwanjira na inchinga ki it is a very rigorous process no ne karo gotegera no na bogotabanga ki iga aro no eba komojika wira mwangaza ya iga according to the presentation chiabeire iga abokoranga ki this is witch hunt this is political battles chikorete chigendred ne karo koli bona for example as a Senate bona ya muirenga we are going to impeach a governor no ena areka rokotekera those hearings na bono na yo gwanja ki bono buno mo governor oringa korokuwa ititu kiambo ekero ba ya toikane ngobo shahidi mboronga na abegete chipesa au asichi account chi abana bae that is misappropriation of funds
Viesana ando itorigere chivosio tori na India county ko disoro kera bantu bana baro tena bono na kawira nya de ko boiga ponte kari ate ya MC na bono te to disoro be county to endek ando itorigere chivosio kya na baje kera they are not sure ngamba be elected no ere ge ba ota ya wote mai to chini bas weli ba ota banga ki mkuki mtamu kwa nguruwe lakini kwa binadamu mchungu bata ya biku ngango disolo vale bako united bako mangana yo kabero magabano makwini kifutu kibwana na bata yatina bono rende na moroje na bintu byasinyira tya tobune county mo chake to jage obye bagakira kono tumaidina kawira mangaza abaraje angaze utumega gende kiwa tena soya mwangaza na bata na wasoya mwangaza tusikio jibosi mwanjumareria pona kwa toto kwande the state of the nation ekroma ibensa ucho kwana korende ngokwana tore igoro ya right ya mwe abantu na mbrene nyingi ndete gutu wakiri mbra ya tutora ndo bakorera mono inaga kiserikali saidia torjumura ibensa ikaga contradict watamanina mbrateri gotu ya ture abantu ngorera bale ona banda bakorera torjino ena sinsema ya lio toigo ga bogusero mbra ya ture nyingi ndo badire pona korero kokwabo iko rights jito abantu babatere tsyo komenya kerembre go dunyinge mpaka yaita abantu serikali gerigerete oligererio moralia mbya mona seli boli moralia oligererio the history ya mangana ya serikali nkitokoro ka serikali serikali ne karo konyoranga ki ekaro oligererio historically maega kale serikali nchi alingi abantu balenge ku govern every man for himself survival for the fittest bakanyoranga togendere ko kiro mundanya gwetenere na gukora into byaye paketo kengame chano ne toke abantu bali go itana monta yo ko govern abantu bakamanya go decide the people decided to donate power wochiese egento barugete serikali bagachora a few of them babateninere bagabana mangana akorete alia ko bausu abantu abaye abu no to konyora the first thing to go kanga the social contract theory social contract nelinga ki ntubwate mukataba ne serikali intubuna abantu kyara ni to ko elect the government ntubwate mukataba ne serikali ngaki tuabairo burayo boiga tuabaire responsibility yo koligereri for our political welfare yo koligereri our social welfare and our economic welfare bone karo monta akulira ngembura ya ture serikali saidia maji imechukua sufuria na vitu zote mangana ayu na ngorra bantu ngojere bakore chiche naro lakini rende that issue yoko tuare social contract ne government abu no to konyora the first basis yoko tebanga ki nto abantu abakorera mpabu atobo ene mpabu ate rights chuko boli serikali ngaki how is it that bono ngo chande katoli while we have donated power to you elinde mokoreki motoligere article 43 ngo kwanere igoro ya social and political and economic rights no social and economic rights bone karo koligereria ase those economic rights ne jiringa ki umuntu abe protected from for example bona wekara to kwanira health to kwanira igoro ya safety yaye asare asamenyete surrounding yaye na atakire koraki atakire kurendwa iko bona serikali ne bwate responsibility na anda samangana disaster management umetho bona ngo swali ga serikali ne bwate responsibility yo kora disaster management yo kwensure ngaki to manage this disaster but now we find out tole ase asare to atebe crossroads ekero tu koligereria ngane yelino buna yajete na bo koligereria nga ekero batangasa ngembura ngo tuere one so gutangasa kolinki meaning ya engereki once the weatherman ya gutangasa etakire bono the government ya very notified that there is an impending disaster there is a possibility of disaster neche koreki neche baro a government bono ne bwate responsibility yo kubeka measures in place yo buna bono bata tenga wametenga pesa yo koreki yo ku manage amangana elino ekoro chibe se chiabe kruensemo policies and plans sinjika ndikobe kwensemo ngaki bali bara ase bitongo bali bara asare are riski ko konyore mechando yembura mbata kere kunganyi ukurwaro babe supported baru asali bali elinde disaster elite koreki tejaro but what we have is an issue of miscommunication obo era ni botali borongi we have the weatherman no kotebanga imburanga koleriki ngotuere obesana then we have those people we have entrusted no borai one for example our president is on record kotebanga ngosa ba sabiri nyasaye buna serikali ba sabiro monene ngabono mbureteli ko koreki ojugo ngembulira abe 20 toiga ngambureteli koreki teli abantu manyete karo to communicate as leaders na dekena kitu bantu bakoteba igoro ya national values and ethics chabarai ekaro go communicate sometimes you're holding at this communication as the head of state
impact kiebwate ko chiasa abantu bali bagotegerera bono for instance in this case abantu mbaro baigwerete president bagatenga ki onye mburate yo murayibenso tebire nyumurayibenso tebire igorende naroje ngamburate kaliti bakairana bali kanya bangmire kunganya bali bachagire ko beka preparedness elinde baetange kurua se effects chel nino bakarua roro bagatika ko prepare bagatenga bone mbulera abe nene lakini tebwati manga abu no bono to ko twanya ole problem because now abantu ba relaxed igerano je no murai bwa bakase bunge obi wandanyi na moje ti murai bensa tena bona mangana yonsi mafaya you take full responsibility because ngwa ngaine da bantu asinge njobo era ni botali boro you are state ne bwa responsibility yo gwensho ngabanta ambali protected but when we come up with issues buna bona missing communication yenyiga igobona ekorolekana ngaki responsibility lito bayete mbali konye bwati boronge bune kolete buneta ke ekera ntoroje nano ekero wabio andanyaro taro tena abanta abagwetaman no mondori kire okori taxes yaba Kenya ebone jande daba Kenya okototebiri inge totegerere ere kubwana ndo muntu mungano no muraiwense aje ko misiridi abakenya ko ngana ne gatete ni misiridi abakenya ko ngano bio wandani kero bio wandani ne ro kwani ta italinje ne ro kwani no murayare ke no murayare tali ko ngana no bio wandani it is clear that this is ne ro kwani there is miscommunication ekaroma eto kwa nakina ta banga ki under the national values and principles of governance and also leadership and integrity omorai no bwate ethics so tate kwe bolinga ki what is the importance of ngongo kwana burumorai mtarachi kugekwana mangana kigira atwa talio kwana mangana bona for example karo tenga muasabire nyasaya baka bona muamanyire nga nyasaya wanjire bona mbule lyari go chagoto itataliyo correct talio tokaro I think that is recklessness talio nona mangana yo pia recklessness utterances injiroro chitata keiriko toka kurua sumurai bwense ekyare chikola to botanta bona kigina to jigo so asensemo ya the state of the nation ekiro murai bwense out the north the ina brother go tuyat ngiaba kenya bara mwegene crowd to kwana ku parliament ngo toro to kwana amanga ziri tukira ma wakili krato ndrede manjumare enda kutumera uchumbe au withira se number ya 0792192834 na namba ito ya studio asimambe ya abone ngujisomane kandi ndo jina mwatumire iga na ngujisomane wakili turakwana set notes set notes ya Kenya abange bakubone set notes umetwe nabantu bali bali asichinse mujito tuzeberi sabuno nasingorwa bantu bari koja bamanya mangana set notes ingendo giye toroje mu wasiri bwa oborende bwe kitura kindiki na gasititi amangana gete gusa monjirede ose division yede bakorere ase obokorere bwe serikali abo eigone nibe gochukwa kano set notes yekinge tukibona mbiya mona so libole lyo moralia naende nabonda takingira neliga gazette notice in official communication ya serikali official communication mweto mont eliete gazette karoto kolira ngoraiga ne gazette yeto koja tuenda twasoma the Daily Nation enki to chagire gago igasi gazette ninkibone gazette yeto gutwara ya kawaida okorua mangana na gotoya warelinga kegendrete bone serikali nero ne bwati njire ya an official way yoko communicate karoto kwanda igoro ya gazette notice igone gento kelia njire serikali yoko communicate to the people egente karoki abe kru se gazette notice igo kiabeire already ngebe unless bona tebe kananga ki umuntu ngo jale go challenge agenda none ze kegambiro ayibulinga ki this communication yabe gitu ne communication ere in the best interest yo mwananchi gose ngaki lakini ndiga so koiraneria senjere ngororo gazette notice is the official communication njira serikali ekoere oboera ndibo gotoka go serikali ochia saba nanchi na bali bakugambiro ekero bab ebono tudebena egasitino siene ya sogete nieko staba Kenya mpaka no ntuneto ko stikiara fee bekira charges ni jingi jibekira bana bono for example ekere common mono ni kebande baterena kebande na tumeti aba ngorire ndego saba about kubwata bono fee neroro lakini 1000 lakini oyo gegosira muna njebone kiane kebole chiri bobere ikobone minedina etoje kugirenda nanda bobere gerasire boy gotwarana passport gobwate passport ya renkonya chiribunye bono yaje chiribu sano ibere 500 ikige kworokie ne serikali golie taxi totebena negazinuze yasokire wakili oma yata tande chinsa chinde mbuya seriboli elyo naende mbuya to toteme goke way
ama ena na alinga ki chinga kicha onchuliri chinga kicha onchuliri ngakine tu ale kubwa ngakine abantu bale kubwa teke bande bosa na bande bono troje bono tuikire sta bono kujikotaka ko twara cost ese ke bande ke so otage to ebori ga buno murigereria nkikira agesegete serikali chake gutubekire cost ase kubwa tabu na ubone ke bande na ende nere nesaria mangana ayo abeiko bono eboriga ngakienda abantu bari kurira sana ngaki egento tokoroka nga good conduct ekaro gujikuriye gasi roje bono ngo gwakore dosine sukuru nkoriye gasi gwaka na 1000 for a good conduct abantu abakubwate ke bande uwezo yabo ngakingana umeze serikali nero nitageterigiriri bono for example umuntu ukorire sukuru omuwaka niri bwabwate ke bande what nkomekire any sense oma tabo yajiruzi era gwakana elwe igo enganeje igaje kubeka cost ase bintu bona bune bibande ase bintu bune chi passport na ko increase amagori ayu timanye tinki ke kare ne serikali no nje ninkumeti nje bona buno Ongori na bonkumeti okoranga gento nkeyo ke kare bosa gento nkeyo kya bosa serikali origere even what we are talking about igoro no na mangana yesukuru ngwe gwetaba goteba ngaki capitation neche koreki necherusiku ekare rusiku nkemine emineti ngakibona abantu bone bagucha gweta chira asoko somia bane suku bono roche bone emineti ngakia serikali yiga as much as ikurigire revenue omanye tena ande kuri revenue oseko ba taxed tali korukumo chando onyendi toko ba taxed omaye tonyore nganko batole taxed in a government efficient toko ra services onyenko genda nyagitari na ruariwo onyenko genda asegetingani tyo bakoreri na akorerwa epara yane ere buje senkuru esukuru abane babekire serikali yebekete sukuru chingiya quality education quality healthcare quality no ba taxed toliko feel the pain ikote bena igarama yawe nyinge taxi ria yakonye ebebena tebane gwakana serikali bono maitenga gwekana serikali gwakana school fees gwakana ndagera nandi because ebinte byonse nobi abantu abayigachi serikali yakare kuri pesa including kobeka ligoria seke bande okorengie kerengere likyabongere kerengere likyabongere ngaki ngatonyore chibese ri tokorero moke bona abu no moke nya kwebori ngaki obokore liborobu chiri tu bababwate boni gabagendete go tax as much as they want to tax more and even put cost as ebinto bindi chiri babwate boniga ndorocha matokeo ubugima boito mborobete omayeta emineti ngaki the more go tax the more go increase yebango etakere naga igo muntu yanyoro bugusunga ki esengenjo kwirire bange nene to bokoreri kwarari bono to konyoro bange kogenda iguru obokoreri bogokoraki boira nice and to struggle man eyo emineti ngabono mo Kenya nara so mechande menen nakieka wara abantu bakulira abantu bakuyegi batali korra besa wakiri bona asense mo Richiko go tax wo waiteka do kwandega nkore ase Richiko bona for example bune notice ya gazette notice yeiga igoro ya mangana yeiga it is based ya Richiko ligo authorize CS ya Kindiki elinda akoreki a revise lakini bagario mo Kenya ngairire ekerabono Kindiki arita gete ndangena rwibengero byane na yaya ekero kombekera chiri bubere ibirengare bito kwanaga yabona omwana okore school form 4 chibesa ara twaro mwibo nandara mokonyo mwibono pokongete 500 iyo no mwibo nandoko iyo no mwibo yokomwa igo mwibo yokomwa 500 bado no motax tia somogati asa maguta ya ogina iga inke serikali public participation yitunga yo jaber ekatibe yanje the public participation eno ekere ga setro bona abu nona igure abantu abange ba mochirie gente kigesagiyete na ende ninde no gosemeria na ende nindo chengo boena mangana ina chabe abantu bono nalibo bwateri bagali okogende sekegambiro baburi ngaki baminto amangana ya karomo gocha moko tebanga nejiri bubere tutakire gwaka na tumanye ko rinwe ke bande kiri asiriri oseri bwe karongo chaka kubwate ke bande osenga kane 7500 ya karongo kubwate passport ngaki mwa ikirete at this point ngando bano bande ke gambe mbabwate liba ngana buto challenge ngende ngende kana bwata kiri challenge ngaki this gazette notice is not on it did not follow amangana yo kurunga public participation ngaki ngaye kerengere likyumwana inchi kyalenga samangana wakire karutwane to kwana niryo manchumuriria ekiagara ngorire turina abande badagete services across to the people inezi to ya Kenya twadena no nduma centers chibekwe unabona kero kanto bwa nduma center anoye no gembo nero bodi no gembo te yombo sungu yitete inte ibono monto eribu
Amana meda goja goja mpaka boso. Ando soli gyo mugambia mo sign lirobe wiki yengi mama mugambita yo mugambire na programa de 500 to one ke bando meda bakira bajiri busana. Kunyore ke bande. Kunyore ke bande bono as common manager na bera 5000 kiara ngweta no process wende uduma na ando kore weta ne yigo chiko bera egasi engongu omwanjo omulire mbia mono kana to bwadi simambia bone kulende Kenya nabo erigo nara ukuboliga akona na Anthony Vincent akuboli mbore liwa mu wakiri MCA atakora dia magendro ere ningi agokorerwa nairwe sende tobwate right gento tokoroke right yoko recall the right of recalling a member of parliament, the right of recalling a senator, the right of recalling a member of county assembly. Igo mu MCA karata nyana ngatabuati gokoraga azingia abana inchi mubwata libagali yo collect signatures. Onyoro muntu yo mugo petition no yo muntu ndo komo second and then basangere signatures. There is a number inyore but there is a threshold chinamba chichi signature go collect abantu bali bagwa ke by the way MCA jigo fali kurumo gabana 100,000 utirotira bage million jumo muraibense wane million muraibense bako ichigo fali omo MCA karata lyo kole gas umurigereria oyo boliri Vincent mwamoro akorokuna nera Anthony Vincent no bwate right yoko recall omo MCA so gocha kickstart process yoko recall this leader morusi se gali county assembly aira nenka ikyara bono linde kasi mwa mutometa orotali correct tali correct you are right to recall never provided for under the constitution. There are some people that are watching live from Saudi ni kandani asante sana Saudi ni Glorious as na watching Beatrice Kionde akigesara tena atubwatu bia sana ikiongo 7 on seria tena komo mpaka komo kurudiana bonchali asante sana ga kia serikali ye eronigede de goto tax mpaka bali tugete ebimoni igobono ndose melinkoyo oyinere na abagote abanere Jackson Ondabu adana serikali bono ya beire bobe teresombogo na some yao abangati bali imeyumoroberio asemambi yabone wakili celebrate bitete ko minyoka tutetorarigire na the state of the nation umurai bwense na kage na robereri takage iri kya na robereri ko address the assembly kulialero again asikaseti ya the standard beji ya ikomia na rambaligede na forget the no this is what we expect the president to address today oranena ebintu mbire tunarete muraibwensa ara kwanda kidero korane kareta bauti akeigo ekara kagerena na arajuko kwanda mangana yemeroberio yamagendo lakini bono kwakire karuto kora borena ego kwanda enze neli jikori ko mu provide na bono atu address whether assembly usina bar kora kanye kake ara roberi miroberiende anene yesumeta bakenya mbia mona asali boli muralia na ndo muligerero ito Ndizi TV amangana akurukunga the state of the nation address onyaligerero historically omayete na ende chinse chiko entombiro chiko saba chiko ligerero kurwa sebinto chinse chinde chiko kora na baro bacha gokora gokora the history amangana ya kurukunga the state of the nation address ine nkwane na yo muraibwense onyebwatie ko koira back to 1790 ekero the president of the United States George Washington arwete the first gendo tokorokanga the first state of the union address maitali bone tubwate the United States of America so that union the first thing kia kwane tu amangana ya the state of the nation address state of the union address ya lenge in 1790 botambe ya lenge karo chinse ao ya lenge ngomuraibu ense nkolikale report aga tomile report yagenda paka asebunge yanyoro mu clerk onyesoma ngankyo muraibu ense ao karaki au kwana but bono ya chite kagenda ngora tugaje kanyora bono karo George Washington ya kwanete the first state of the union address chinse ao chikachaka kobwatie gento keri na koranga kiyaja umuraibu ense kerale sense netakire ocho brief abantu baye ngaki nkigakora nkikegendre nkwambo linga neli chiko liko provide for amanganaji katiba ya ite ya Kenya article 132 nere go provide for amangana 132 nere basis you go address the nation article 132 go kwana the functions of the president among the functions of the president limokero mwaka naga ni
Gocho oeresa bunge. Na gwetera bunge metha bona bunge mbore no aba abateneri baito bari. Representatives no baito bari. O address ye bunge in a joint sitting. Ye Senate, National Assembly. Mostly because we cover the National Assembly kiarele ndo ja no numbers chichi nyinge na and there is also space aba Senate aba charoro jointly between the speakers ba arrange for the president to come to address them. You gonna end karogo chikorili in terms of honor Richiko other than Article 132 ye katiba ntobugate the National Assembly standing orders ntobugate na the Senate standing orders. A standing order ye National Assembly ego to alibaga ego se ko president libaga enda go address is standing order number 22. Here National Assembly. In the Senate, into standing order number 25. One of these standing orders, Chiko Buatre and Article 132, no ane karokwaro Amazon Jeff Kingi, Speaker of Senate, na Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly, under their respective orders to the National Assembly ne Senate, and Aribata Batanga Kiaya, Ritukoria Tisa. Saa 8:30 we will have a joint meeting between the National Assembly and the Senate where the president will come and address us. Wakili in the best about than 132 that the president shall then address the opening of each newly elected parliament. Address a special sitting for parliament once every year and may address parliament at end time and once every year. Asinara wanataka kuraboli na report in address to the nation on the measures taken to the progress achieved in the realization of the national values. Chidare wada everything. Ejuwante. Lakini bono values ezinjiri jeje ekero Kenya toroje ereboigo erebobe mara ibensi naginara kubona bono chinga kijire lijingo mu provide jire. Lakini mune bintu birega. Abakenya batabuga tyo gosemeri yale ngo murayibwenze akwanda abakenya bone tango sara abeke mikakati Richiko liko tebanga shall president shall ikarego gotabe shall ige minute ngatabuga tinjirende shall bibe bobe ara tebanga may bona kwa bowling ki na atiga tebanga tare gotiga pagano no motinyoni na atige liboli kwa bowling ki na atiga tebanga bone bintu tiganje nga dress ka nonta ta gotiga shall limo keromo na ndo mai Article 132 nkoruere in detail nga no ene nkiago cha kokwanira kwaral the progress achieved in the realization of the national values. The last state of the nation to awate ya linge 30th November 2021 ya ruetu na the former president Uhuru Kenyatta and then kwa so maga ubu ya Article 132A ekero parliament yerenya address the opening president nere ya kolete last ilibona that state of the nation bona toka tenga ilino yoko mokaribisha as opposed to the state of the nation duta abwate ngakieli aso amete speech yae taboli rikende this now is the first the first state of the nation address the president bono nata sasobis igabono ngakieta bauti neli address last time nata kerego table reports as a bunge chikoba discussed on issues chikwanire gaiga nchimotigeti ngakwanire kende kyonskilia ratake Article 132 goteba mbinto kya gukwanira egente getangani atakire gukwanira iguru ya security kwarori ekera kwanda iguru ya security egento kya kabera gukwanira iguru ya mangana national values and principles of governance national values and principles of governance oira nega iga Article 10 Article 10 ye katiba yani chapter 10 ye katiba nere igukwanira iguru ya national principles and national values and principles of governance ejitokoro kabone window wana patriotism national unity sharing and devolution of power ebina bibi ntate to brief on what is the status devolution what is the status on the issue of national unity what one for example kuna national unity is it more united ekara take over the country what boni kamna toko gamba nkike koleteki nkikere igoro ya participation of the people are people more involved abantu bale more involved in such processes just serikali osaba ibone gazette notice ye abantu bale involved ya say participation ya serikali ose batigire ensemo these are the issues atakere koraki go address lakini bona wakili kana Richiko ngo provide umuraibenso at address kile bakenya abange
baborina omarai wense obereka okwana ebyo ebinde isiko mangana security nebi bono ga formal ujugo bikwana abrali chigurigo akirere bamabona bado biriao tokwana bana badene omarai wense obereka go to promise ebinte binge badena yabona abandi bakweto moyo abakenya ntutu aroko semelia asi address yeye bana kala rurero kero tokurigererie kero tokurigererie kimwaya abantu abange bakurigererie mangana governance no burai generally leadership serikali ye tubwate yenga kiyiga andi bira kwata iri nk'abantu mbakweto moyo serikali ye egento gekogera abantu bagukwo moyo serikali ye kokore ngento tokuruka nga over promise kwarori umurai bwense talibo bena ino abaligiriri na umuko murantebi na inu nabo montaratulikira totebi I've lost even track of the promises president ye correct State of the Nation address is an accountability statement. Yes. Accountability. Accountability statement on our security, national values and obligations. Accountability. Accountability. Bona takira chato tebinga kinga yekiri measures ebintu kia quality. As a report, what you say in the Tata Kiro submit reports as opposed to the State of the Nation area. Interrogated. Those reports will be interrogated. Reports Jacob Kakari, interrogated. Kachiko interrogated in the Bunge, that is the Senate and the National Assembly. That is where we get the issue of accountability. Talk about on the issue of security. One of the security, they have been increased bandit attacks. Ntobuate Al-Shabaab attacks in Lamu. Ntobuate border conflicts. Sondu manyiga igaba ntobelba ko Rwanda ka idogoro. Those conflicts, what is the status? Mikakati kia bekri. Actually akota yabanga report in the address of all measures taken. In Article 132 1C. 1C. Akko report on all measures taken. On those issues, on security, on national values. Actually, there is another third thing on our international obligations. As a country, what are our international obligations in terms of in specific terms? Report. It is a report to be tabled in the National Assembly, the joint meeting in National Assembly, Senate. Promises ahadi che president no na na mo iguko gamba mo isonde paka nkaichana nka kuminga ke na ende na bamangana kala ko bai na rogo tebanga omanye tena nchen ebinto binde chi ahadi chinde nchine ngo jine bolinga ke ngakibono chikali ko ira chinga kichintambe badango ne president ko tainga nga wakati mwingine hata mimi nashindwa hizi ahadi kwa nini hazitimi kumbe kuna muda ya kungoja so nakikuira na bagi gali scenario kwa ngaki as a leader before you say something Ngarotaraji wato kengana manyanga impact yengane yo gukwana ngakira sabantu bali okora ekyara bono abante karoko ba promises eba gutwara expectations bagutwara go semeli koroko nene ekero promises zitali ko ba fulfilled ogo semeli go correct gukwiraness nakibona abakenya bali no gukuminga ki kende ngeche kuru State of the Nation address mbaro banye mochiri batebirenga ki bona yabeire bune ritual igento yani kiabo naroge abotambe president wekecha to address ikyara Richiko ngo motability address but then the agenda also State of the Nation address is for the president to outline achievements here under the Kenya Kwanza government goals chae ichiabu ata ko chimotu a vision yae to update on the legislative proposals machiko kialia go propose go jugonjoleria elinda ka onyo mwana but renda serikali na ante talipo peka ro kuligereria proposals nyinge chako ru jamanchiko tali aliyo ko guswelio mwana nchi obogi no comment obogi ruka sungoli korubunya meuru omosoja thena brighton na wakiri mbuya asobosemi buya igoro yoke aria yogokerio mokenya yogomotebia ayage mokenya yagendrete imiyensi yaito wakiri ayoroje kendengere ruto araeresa bakenya akolire then agitwa kwanena bado era bono nete tukanyata tebina mbira tara na ndutoroje na mbire bitara ikirana oikaboni lakini ndugi ikirana karogi high cost of living ya kinire ne tax ne recommenda saba Kenya bagenda wakiri gato ndrete igo
Nkora torina amatuka maiga obomo bali bako opposition ngoma chibale ko murungani yake kero murai bwensa wa address abande ba match out. Do you expect that ekarobon to bade mangana ye dialogue committee gendrete babo opinion ndani bantu barali do you expect na asimio boniga nero ye murungani osema match out when the presidents are addressing? Umaitha boniga there is a balance of interest chiko to kaga chinkwana chigendrete naro chino no mokonyi bu murai bwense uchagire kulira nga kibono ngale ngakinde igambwa my hands are tied. Igo naboko ranga ukubwatira na no enkurarokana ukubwatira na nkoro gwachagire kororokana gati ya serikali na upinzani. Igo chances chuko toka ngantonyore abantu bako walk out ena bako walk out abantu boroma ita bali dissatisfied umaithe binto birora na bora ndo tenga kitigange ntega rumura ibwes lakini uchiko tegera mangana kugamba rukuminga ke. Again, do you expect there to walk out when you have a dialogue? Chances paka chibe chinke paka chibe chinke sana chances chibe chinke. Does it mean that ina bono ekero tuarire dialogue usipe than toxic they are affecting us more kubwari tuaro kwa bana bonus mio kama ni mbaya kama ni nzuri obu yamboro no obu bembororo maita bona for example karabona totebe ngabantu mbai obo mombororo likitokuru national unity nkonyora tole abantu bono no muntu tagete kokori gas na bago kori gas ikoma ita bakonya kurira ngaki ngaya ngachinga kinkoreki nkori gas ekaro konyora nga politics amaberera ya kisiasa airani de inse na bokonyora umuntu onyikari nekene ngana ata ita tokori gas na bago tokori gas lakini akara maberera kisiasa aligo na baise gutumeka bune excuse ngaki egento kyagera ntakori gas yiga ne ngana yoko liberal kisiasa but renda sama ngana yuko aboli na ringa ki egento gego chikia twale problem na ndabona twali kurumaiga ekara serikali yekubwatira na upinzani mostly the oversight role ego twale mechano ekiagara bona banta abaiga they are one bagumoka bawo one and the same thing which is not true etakere kanganga ki omuntu oli ole buna bona representative yo mwana buna ababunge baito as much as yentora omuntu ta the national unity but there are issues of accountability chitakeiro buno ayebuno mubunge ukuboli murai bwense kwarali ayebuno mo senator ukuboli murai bwense despite the fact nganto bwa the national dialogue it should not affect in principle it should not affect amangana ya oversight roles but siasa ite akanya karoko nyirigiri eto kenga bona for example una bona twale uchi tware this state of the nation address onya ndika national dialogue committee ya resolve into bya bakaba igwana nire chances chiko twale amangana ngago singopoli bale ngamangana tale okora tale kutoka igo ababunga baito nane bakane ri kwirigiri bunga ya itoneta kere boli ngaki ngai oversight role ya itego ika ngai ko promotion of national unity ya correct egoika nto baise ko sacrifice the oversight role at the expense it is the issue of national unity national unity na role ra toke etali good for the country ekerto korosi ekerkasbe korosi ku ya 2010 ni nare ngora ndire ekerero siri ndubwate majority than minority error ya minority nere asik outlined the minority ya corregas ya uya ekerobono tukutwara by button talks isiko yebunge era minority banda kireko moji serikali yalia error ya boronge nereri error ya bombora is oversight minority no kanya kuboli bali serikali ngaki komorere nda serikali iganga imwa tabethi mwa to promise tingo kai mura mabuta ligoria mabuta ngakya mabuta atarake chinse jine jeisi ko gai goro jimna Tanzania bago tebanga decrease of the world oil prices mabuta ga steko ke lakini ya Kenya araga niteko ndai iga side ya minority ga siano oversight but now the issue erorone linga ki siasa nerongo ikere yako ya so aime ekero siasa ya so irime na lioko nyoranga bono roles echiko ba blood egento yani nganchiri kororekana bono ntuli kumanyiringa ito correct to koberaro lakini onyendiria abantu baguetenena for example the side of minority kangi gazi yabuno kubwati bunge and all this twabwata demonstrations twabwata national demonstrations chabet led by the Azimio la Umoja ekaro those demonstrations yarenge nkore ngani nyore buye president and the Kenya kwanza regime bale kotebanga tigatokore opposition tigakore gazi yae tigale temi swada parliament yoko challenge serikali na mangana ndanga kore taki angabunai bone karo ya nyore kan tinga ki in this parliament alone
abantu aba already in parliament, they have the majority. Correct? Igo ngano yo are go chakolete miswade gwetera gali na be konyora nga bado na ndeke ne kialo correct majority. Lakini wakili abono igo garangi nebo libuno mo Kenya. How independence legislature ere ababunge bale ekeromo speaker when National Assembly or speaker when Senate achore tuna influence ye serikali ere in place. How independence no negi kare ke babegeterero ena bare joint lakini e bare nki tutari gutwarira abandi bare twari gutwara omuntu orenga opposition. By then abe speaker do you think that they been don't be do we say that parliamentary compromise? Una bongo ko irana libuya sana. No morigereri na era ategerere. Lakini ni ligi ya sana. Na ende ligi ya kabisa. Etobuate nga totokoro kanga ki 3 arms of government. Arms of government, government needed. Na bantu bali bacholi. Ko represent mwananchi. Kikako gare speak ko ruase majority side. The majority side, the other name of the majority side is the government side. Warot. Aba hanta be ko ba ko liburai. Mbata gete ko chikokora ko establish a government. And this government yego tuara the executive, ya tuara the legislature and ya tuara judiciary. Ya tuara judiciary. A government it's one body. But with 3 different arms. Sababu konyorera speaker ko from the majority side and not the minority side. Not the minority side. Ne ringa ki ngoire serikali. Nero okoraki okochikobe ochorwa be speak aseki they are driving the agenda ya serikali yenyene yebo aba akoti kibachol. But once you are elected as speaker, bon these are parliament bon karoto kwa na bon legislature. Once you are elected as speaker, otakire ko montore impartial. Kinto kero Kenya bro. Nkikorokana. Lakini ekara Richiko kuna dirigate parliament yenyene one show montori abere speaker. Motions chikoba move the guy in parliament. As much as they are elected by the majority side. Ega hasiyaje no ko run that legislature in a manner that ego sabu mwananchi. But at the end of the day ko poliga. They are pushing an agenda is serikali. And that agenda should be pushed on the floor by the majority side. The minority side here all yabo no check on those issues. Chikolete one for instance nkoli liole emiswada na ere go chiacha. Omoswada no ura bunge. Omonto no are majority side but ako vote alongside the lines cha minority. Kore ngana buno moswada okolete ore truaro. Na kiko nyoro bwate minority whip na majority whip. Majority whip a whip wa bunge ba aje be serikali. Bali bale somurengo bwe serikali towards the agenda of the government. Na yangu ibwale mpaka baisiko. Mpaka ba Jesu. Bono ne minority whip ne era whip the opposition agenda ngaki. How do we fight for the people? What am I telling you about this minority side? Mbona waro mbabwate manifesto ya. Osabon. Mbabwate kirenga mbona bata ko chakoro onyen diba ile tu basoya serikali. How well can they blend whatever manifesto babwate banye check with the majority side? So you go na dibo rising galinga ki egento ko gara speaker go toka from the government side. It's because a government yeli ya joli ne bwate agenda ya what if for instance raira ko bwachikura abombrai wense patiato are minority in the Senate. Kinki arrokanete in the Senate in the Assembly. No, kinki arrokanete historically when we had the 2007 elections between Raila and Kibaki. Kibaki won. Kibaki formed the government. But Kibaki had no majority. Ngwaroje egente ekaroki arenge ekaroki baki atabuate majority. Raila had the majority but did not win. They got to parliament and they elected Marende, Speaker Kenneth Marende, who was from the majority side, which was not the side of the government. Side of the government. Naenda karokoli amongst the speakers. I think as Kenneth Marende is outstanding. That's why even this time round narengo naenda tali arayuka oligere eboga ambibuka Kenneth Marende bone kento kinare go tell about the issue of the speaker being impartial karo wacholi or understand legally ngaki as a speaker now as I've been chosen I'm not a yes man of the president I'm leading in fact is the leader of the arm of government yugo legislature
Kenneth Marende kara arenge kugambe speaker arenge kugamba bune speaker emeswada nere yari gocha there are issues chi arenge gocha pake decision nero rore akorete ngiya sana bakoranyirukanga a Solomonic decision ana jete eta arenge ko favor even the majority side ya Raila but akarigere libuna ngaki ncheno murai bwa this third arm omayete eta kere ngaki umurai bwe judiciary umurai bwe executive no murai legislature they are independent independence ye US tura tabe ya rokane tonya dinade yagenda te gukini kwa nekero kya Kenneth Marende but what we have currently I'm sorry to say sometimes is psychophants. You are leading the third arm of government, judiciary, but you are singing. You are always singing the song of the president. You are leading the legislature arm of parliament or bunge, but the song you are singing is that of the president. Wakili, Wakili. Do you think that in a Kibo speaker, we need somebody to be a politician? Or say a politician? Ekine karanga liki ya kualetri na those are proposals so my mind because one to zone no mondo tari politician yokoendalia omanyete amangana le nama Richiko lakini tabe politician ikere politician abudura nyona bono Moses Wetangula na harengera de otivosio 2027 as a politician no yonere bagrona Mason Chef King na harengera 2027 nere bena montaisho swali otari umwana siasa akirino ne chikura swali we will be in a better position na handedi body ngo body how independent body je ni Kenya ili metengora bonde constitution ya 2010 akirino any inspector general of police akoba appointed by the president o irwa majority yere assembly bwetiwa ngoma okora maandamano ino abantu basimyo tari abasimyo lakini abantu basimyo okora maandamano ba expect na inspector general police abaligererie obeta appointed no muraibwense ageti kuna majority eyere yo muraibwense asumuraibwense aju address lero ono naboko chakwa egento keto kora tenga government by the people for the people abuno gocha kwanyora some of the as much as we talk about democracies nchibugate strengths na weaknesses chini those are some of the things so kanyoranga ki we call perceived weaknesses ngaki ono lindo muntu yonyoko appointed by the president auto mugali oba nominated by the president auto mu the national assembly ko se assembly which is filled by majority of the president's people omanya gweti ngakibone koba the independence ngayego chokora chikoto those are some of the weaknesses so chiko toji twanyora samangana democracy but liboli ndire kwa politics ya sana igoro ya mangana yoko choro speaker etali mwana siasa toligere libuya ekaro lichikerie tete kartu chakita mangana ya cabinet secretaries the cabinet secretaries are supposed to be technocrats abantu babwato bomanya sichinse amogete batali bana siasa actually naboli chikolitiko ekero president Uhuru Kenyatta former president asoetarro na tagete kubwachi gendeke agachora technocrats ekero utete kulile one for example ekero tuanya no ya jite konyora bono tukanyora ngakike ministers mpata kuri parliament no to jate bono konyora CSS kare ete bono during the times of Moi minister even the times of Kibaki partly before the 2010 constitution okonyora ngo montaro mobunge na ndene roko ba minister kwarori bona yachiko sinya no ari bunge bado na no ari executive bona toka katibe kare yache kuete ya 2010 toka chaka CSS patata ke iriko baba na siasa wale experts in their areas of specialization na kieko tu anyorete bona ba CSS aba bona buno musike Dr. Fred Matiang'i tokanyora ba he was not a politician una babo Joe Musheru and even now he's not a politician Joe Musheru abanta bange bagacha babwa tubumanyi tokaranga babo magoha they are not politicians tokanyoranga obo onchoreli mbu akartaki mbu arokanete but now here we have a scenario whereby we have politicians and by run the back ba so ireseka a cabinet but about any expertise on the issue yo koraki yoko rano any ministry gete yakarataki baire igoso kwirana rie senjere ngororonki yako garato ngago sento tuare omo speaker otali mwana siasa it will all depend with the government ya irire burai na beko chora etake ngaki ngabo tokoreiga they can do that but mostly now we must also remember ngaki an assembly is a political environment
Saburi ko omonto na ora chororo asinyunga kinko wakanda bamo purukani nande bamo Wakili karato kwanda mangana the state of the nation marawensi kukwanda na then a good show wishing you all the best wizard ya minga then a parliament is being compromised how can we do tuara kwani radio owine wizard ya minga kurinsa majiri cha bonjali then gatubwativia sana asomo roberio oyo to kwanda obwansu weri chiko meyo bwansu bwandi steve miamano lidi nyaboke no alimbi umoroberi Wakili na Brighton amangana maya sana nageko garanganjete umoroberio weri chiko kiralitiko yala misi ponga sana salimia Wakili asante sana Joshua Mukaya de ano alime umoroberi amebambika na program asante sana abarai baito bali kumanya ninto bachorete tanga tokora bara magendo kolende nigo bakwirigiri barabuka abanyene kwa mochora kabwate egalienke oira na kabwate F8 bono in Kenya Joshua adana ko monto ko mochora kabwate egalienke oira na kabwate F8 mbu yakorengereria kiagara onya ndi interest cheito chikuligiririrwa jigo wasafu onya ndi gitokonyora abantu bari selfless bagoteba ngaki gitigangeru nkorero mwana inchi nando maete na origereri tinta ntogionde lakini even amid steam chande yons tubugate yabarai abaiga abayo maete bari bakori gasi ngose bono Brighton abantu mbaro bagokori gasi baro bono turore na no mo bungo kiaru amfanya kazi ngokorari gasi kwaro bono problem nge tubugate ngaki abantu bari batabugate interest cheito bakonya go champion political interest chiabo chinyene bara abange kubwa bali batata kokorega bone ba ingret Wakili karato korigeri monori nganeri igento giato jande is all about 5 tab emiaka eta omondanga dina kagenda ali ana kyakwe bajibese ache kunga ino mo Kenya amwere abuturo chinande gechara tuasia miro mo Kenya tuachakire gosia mo Kenya gechara ngaki ekerayo gocha kuchoro murayo nkiyo kurigeri abature bali jibese bone kero kwa rili chibesa kero kwa mutumire gali achira ali chibesa acha ko kwana ndi mkiukolera lakini hapa Kenya hapa na morning Brighton wote tuko ndani ya umoroberio but watu waende church waombe inji yetu penye inaelekea siku suri ni maombi kwanza salimia Wakili hiyo akoro kuna nere Charles kurwali kobiri ali taxi eliga ya Sonic asante sana Charles aso moroberio naro devana nere Brian atana no alime yomoroberio amefreya sana ni moroberio olero asante sana ambali bagontomera inbox na bantu batu bati kabisa aba Kenya barobali araisirina into aba Kenya tuare isirina bantu bani into baligete ikiara bone yobona njebono uzemboke tutu masaba ning shedi sigina jajo korangeri mu jumbo yan tuare isirina into turigeta abantu bali usantu bali pade bagona baba jipost yetu baja ne video badire birore ona aba Kenya into to maithe ngabana bwa bakubwa na ina ligeta to ko bana ne kenyuro gali na bokunga abana bwa bakubwa baito lakini tuwe bangaki ni into to baligete mbere abatakire baba bakoreri actually na tietarigia abana bakoreri baito lakini okoba eliete lyo bokubwa ngona ndo okoba togia obabeka asale igoro mono bakatwa sinyo kuba boli na maboli ni into na ene Nala muza omarenga ya matongo bojijacho gembo Wakili nkorwa tole ebango buna bakenya bande korende kwanyora chinse mochinde nigo chigokora amagendro kubwa echinde buna bomachoge chaje nero magendro ataiyo kenyingima era deno machoge chaje kendingeyo ade arende na part of the thingsoma de bigoto kazi the state of the nation again don't grab politi agwiki ya sana turi diokora akara ko teba nga chinse mo chine chuchi konyora magendro chinda jiro chitale lakini tuanza bakenya tokoro actually na oga bono no corona ro tware kwana igoro ya one of the issues the president yatakere kwana state of the nation address igoro ya national values bono issue bono buna utterances bono jiricha mangana yogo teba nga ntubugate shares ma tana bera isiko chikorigiri kunga bali bakabugate shares bono na bakonyora magendro bali batabuat shares bakanye na barbe karabara atware shares ka bamanye ko chakonyora magendo umaite ina maboli lakini bona bumajoge jaje umwe omubungoro no yo UD oyo bwathe shares bono sinyunga kirende ngakie kale gure ngakie na bwathe shares ya serikali lakini konyora jibese ono te ambra to kuboli ambuya omusabo ri kaduri ti gukora Joshua none karo infrastructure ya so kyorbot
ya so kina bantu bari bakorete buye lakini chibese bayire the same ikiaba machoke jaja chibese njiraro kete ingijo idero kora na ukiako nande ngwateba ng'abantu bari batari ese serikali kwanza batakabwati shares na bakare gokora buya naende no murai wa mabwasimiro moja rera murodinge garange county Mombasa na togia bagavana ba asibine ba kora buya na batanga babogirani suwanga nini ejikorokana ng'aki bone ngo ikere ikaso murayu yubene bono tuwe boli ng'aki ayekera abande bagokora magendero what are you doing president yokale kubwati na gonya kogenda siba bakoteba ngano shares tubwate mukonya gonjokana na nere abantu bago bakorera abantu mbaro batali be serikali so it comes back to the leader bona buno mojumbo bona goto mondo buno yokorero bumachoke chache it comes back to the leader ng'aki Alpha Miruka ng'aki akorega asia ng'aki akorega asia eta bauti na barongo ero machoke borabu ng'aki bakorere tabauti na Zairi Janda na Gisairu omanyete na origere no Gusii omanyete ande origere no na bunge Gusii na wen abantu mbaraboni ngoma rieta liabo litali gocha bwango no ababungo utali kuba atoka bwango asiki utali kuba manya tora manya kende ba okore teto korra wasere rondo tukwana mangi tukiria ramisi emete muraibensi na kwana lero bado ndura mtukunya gaja tuitundi koreri ka ramisi tediare ramisi nando mete ramisi wonya rama kutamende kiara usa ke kiara tare 14 chikare komenta mono tare 14 ejire Tuesday mandi umete serikali dangastina ni holiday yegari osimeke mete yobono toganye toende tusimeke mete amakutamende toira na ramisi atutebana ya mendire irenga kadwarana umwasiri wa energy nere chiriji na tena rende 300 na Moses Kuria kararenge igoro asizema na tena njoma edengo birorerare mwabuga no bokorongo batina kunye bisima binu mwandore balimo Wakili kwana ngimana ya mweri tokole bia mwana naendo moralia Brighton no morigeria sogo torigeria ngwa kambi ya mwana se management ya Ndizi TV asoko gendera gutwara umururi yo gukuru kungali obwansu bwe Richiko ime ya Ndizi TV yuere obwansu bumugusi gendera gutubwatia gendera gutorigeria naende mwatutomera ujumbe mwatuboria mang'ana elinda tosemani kuma toko semane ne process yere kabiri nabo konsemia gosengosemia ukoererani okuna kugokogera ekaro twasemani otoke ngamboro ngole Richiko naende gosino bwata information ngakibona okori call no mwe MCO ebintu bune ebina byokoraki okonyara kwamanyire gwetera segepindi kya obwansu bwe Richiko bia mono uyasano manju modo ndisto wakirambia mura krawacha kuri ndi Steven Robwansu bumbusi twarengase kinze kyo bwansu bwe Richiko twarenge na Wakili idali Ongori Tom ekero Wakili George Mo atanyara goikirana sali mirobirinde ya kiri tugone to wakirambia mono tumirane weekend asobwansu bwe Richiko imeyo bwansu bumbusi na ndi Steven bumbusi choshota nero ringi producer to kwana kana marugine chibichako chira senjira ya bene asumuru bire to kobana Dorcas kemuma oitwa chaketena chinsa 12 chamambia konde orantigera sense meyeri chiko kuna botamberiane Brighton Makoli Ndizi TV, ubwansu